Guys, ini cara membersihkan ruang mesin yang berkerak ya. Saya hanya menggunakan yaitu ini ya guys, yaitu jamur kaca ya, tanpa terkosok-kosok. Insya Allah ruang mesin Anda jadi kinclong yang berkerak-kerak. Ruang mesin mobil Anda jadi kinclong guys. Ini prosesnya. Jadi seperti baru. Ini mobil tahun 2003. Kita kasih yaitu dengan sandek. Puas. Setelah itu dilap dulu, lihat guys, jadi kinclong kembali. Testimoni, semoga bermanfaat. Guys, oke, kanebo.